Bienvenido a mi canal Chévere Idioma. La ciudad de Estados Unidos que solo habla español. Sorprendentemente, Estados Unidos es el hogar de 41 millones de hablantes nativos de español. Sí, me escuchaste bien, 41 millones de hablantes nativos de español, lo que coloca a los Estados Unidos de América como uno de los 5 países con mayor número de hablantes nativos de español en el mundo. Estados Unidos es el quinto, seguido de España, el 4 en el mundo, con 42.9 millones de hispanohablantes nativos. Argentina es el tercero en el mundo, con 44.08 millones de hispanohablantes nativos. Colombia es el segundo en el mundo, con 49.44 millones de hispanohablantes nativos. Y finalmente, el gigante México, el país con más hispanohablantes del mundo, con 121.9 millones de hablantes nativos de español. Apuesto a que la mayoría de ustedes nunca se hubiera imaginado a los Estados Unidos de América como una de las naciones más hispanohablantes del mundo a primera vista, pero cuando lo piensan por un segundo, tiene sentido, ¿cierto? Además de los 41 millones de hispanohablantes nativos en los Estados Unidos, hay otros 12 millones de hispanohablantes bilingües. El español es el idioma más importante en los Estados Unidos, después del inglés, con aproximadamente 6 millones de estudiantes estudiando el idioma. Cuando agrega todos los hablantes nativos, hablantes de un segundo idioma y hablantes de idiomas heredados, se suman más de 50 millones de hablantes en todo el país, convirtiendo a los Estados Unidos de América en el segundo país de habla hispana más grande del mundo, después del gigante México. Y hay más hispanohablantes en los Estados Unidos que hablantes de alemán, italiano, francés y portugués juntos. El idioma español llegó a las costas de lo que hoy es Estados Unidos en el siglo XV, con la colonización española de América. Los españoles se establecieron en lo que más tarde se conocería como California, Florida, Texas, Arizona, Nuevo México, Colorado y Puerto Rico. Los españoles se expandieron y dejaron su influencia en lo que más tarde se convertiría en 42 de los estados modernos de los Estados Unidos. Ciertas partes de Luisiana también estuvieron bajo el dominio español entre los años 1763 hasta 1800, lo que llevó a los españoles a establecerse en esta región, sobre todo a los isleños, que eran principalmente españoles de las Islas Canarias. Lo que nos lleva a la ciudad de Estados Unidos, que solo habla español. ¿Puedes adivinar qué ciudad podría ser? Bueno, si no pudiste adivinar, te diré que se llama Hialeah, o más comúnmente se pronuncia como Hialeah. Hialeah es una ciudad ubicada en el estado de Florida, en el área del condado de Miami-Dade. La ciudad de Hialeah tiene una población de habla hispana de aproximadamente el 90%, con la mayor población cubana de Estados Unidos. El 73.37% de la población de la ciudad de Hialeah es cubana. Los hispanohablantes de otras partes de América Latina también han hecho de la ciudad su hogar, debido a la facilidad de vivir en un lugar donde la mayoría de la población habla español. Sin mencionar las continuas oleadas de cubanos que llegan a Florida para reunirse con sus familias y seres queridos, fortaleciendo la influencia del idioma español y la fuerte influencia cubana en la variedad de español hablado y la cultura de Florida. Espero que estés tan sorprendido como yo, y espero que esto te ayude a inspirarte a amar, conservar
y promover el idioma y las culturas españolas a quien quiera que te encuentres. Mi objetivo es compartir las hermosas complejidades del idioma español y las increíbles culturas que lo rodean. Mi nombre es Roberto y fue un placer hablar con ustedes. Suscríbete a mi canal y no olvides presionar la campana de notificación para mantenerte actualizado con los nuevos lanzamientos de videos. Dale un like y comparte eso con quien creas que podría beneficiarse de ello. Si tienen alguna pregunta o les gustaría dejar un comentario, me encantaría leerlo y responderle. ¿Están atentos para el próximo video? Mil gracias.